Oke, baik, selamat pagi menjelang siang. Selamat berjumpa kembali bersama Nompit. Ya, hari terus. Halo. Halo, bagaimana kareba? Kareba melo, bagaimana Palopo? Aman? Oke. Sehat-sehat? Oke, mantap. Ya, inilah PKK Rambah Kulu yang cantik-cantik dengan kostum biru menyala. Wah, mantap le, wah. Cuma hati-hati kita dulu, saba' ya, ada yang las-las lolo ba'data kita dulu le. Iyo. Iya. Waktu makeup apa tuh, tuh tiba hari itu dipakai, pemirsa, ke kalau situasi di Palopo di tempat-tempat panas, ibu PKK ini kasihan ini, tidak lama langsung lolong ba'da. Beda apa tuh tiba hari itu, tena lolong tuh ke papu kile. Kita kasih ya dulu, masukkan dulu penonton yang baik hati. Nah, keluarga sudah tiba dari Lampio, Sangalla. Ada Om Sem. Oke. Om Sem dari Singapura. Ya. Jam pira mi lolos mai? Ona no layo kami Mangkasa. Oh, Mangkasa kamu? Tette 2 pa bongi ki rampo, 2.30. Kok. Ya, Mangkasa? Iyo. Palendo kan lalu Palopo mama. Papa ini. Oh, anu. Suara mi aman bang rampo sampai mede ko. Iya. Pira mala ko Mangkasa na? Waktu hari Minggu sama Pastor Nada. Hari Sabtu. Sabtu. Sampai lo apa ko malam-malam? Sampai malam-malam ya pas. Aduh, makasih apa ko, aduh, tahu kembali tuh. Oke, hari keberapa ini? Oke, Adrianus Borong, ini hari pertama. Oh, hai. Menderita di katu ibu-ibu PKK cantik-cantik moni anda lolong masih aku ada teh, anda apa mi? Luntur. Siapa tahu ada teman-teman pemirsa yang tahu beda-beda anti badai kah? Supaya kalau begini tidak lolong. Jaga dulu itu PKK, PKK muanin dulu ya. Oke, Yohanes Bangun Palinggi. Oke, salama' lako Katan sola Ne' Balle dari Puncak Jaya. Oh, oke, baik. Terima kasih. Tauti bagus. Kapan dikubur? Tanggal 1. Tanggal 1 Oktober. Iya. Terima kasih dari Puncak Jaya, Papua. Mantap. Pesannya waktu datang shoot na. Iya. Oke, cari jodoh Bilu. Oke, Serli Pembonan. Oke. Masika' apa tu Indo' Sigigi dolo? Indo' Sigigi lagi masika'. Melar kata apa setting? Oh ya, mantap. Dapat mikat di karangkeng. Ah, na melo mas hari ya. Hah? Bapak Ica? Oh, iya, sola Pak Dewan, Pak De. Pak Dewan lah sola. Sama Pak De. Anu, calon anggota dewan. Pak Dewan. Iya, bos nih. Nah, iya, tadi sudah berapa kali kirim salam tadi, nah. Pak Amanda, Pak Amanda. Salam sama keluarga, salam sama keluarga di Jepang. Oke, keluarga Jepang, bagaimana dulu kirim-kirim dulu ke Bintang ka, Bintang mau marara dikirim ke Bintang dari Jepang. Iya, kirim bintang. Iya. Kirim mawar. Orang-orang Jepang kirim bintang saja dulu ya. Iya. Karena rekening Jombal lagi bermasalah, jadi kirim. Oh, melo mi te dana donas, melo mi ya. Oh. Oh, sitalu duka idolo, iya. Alian dilem tu, lem Korea na dilem. Andi lesu, andi rono to. Iya. Apa dikuan balik rono lem Korea? Sabai te mara sitari sandu bete. Oh, alami. Oh. Dilem rokko to, na marai. Iya, dana rono le. Iya. Yohanes Bangun Palinggi, oh, pebudai iru' tu kopi, Tina. Ada Tina, pebudai iru' tu kopi. Yohanes Bangun Palinggi. Oh. Pamakin tu lako dong, ya. Kotoba mo. Den ko mila susi aku sama ibu ni mama. Sakit terus na tasen. Segar romo. Maka bikin kubur sudah deh. Iya. Apa? Ya, na la suliomo, bai la suliomo, si mato, mangka di apa dong? Mangka na anu tu. Da'dua tu anu. Da'dua timo miru ke la male komo. Maybe, Surya dia na patama panganan tole. Tole, sala kore, patama panganan. Lami pasadian. Adenna. Lagi bayar saya. Jadi ini ke komputer. Tambah satu empat tiga dua ya. Kelas mile bisa, sama Sampoerna bisa. Na kopi. Tae kopi. Masih ada kopi, na meresendang kalian itu. Oh. Di Palembang pertandingan ta. Oras sudah. Malasu kopi, malasu tala. Toya, mas lihat tondo lasu te meng. Awas ya te keluarga domi kampung ya. Macet, macet di lalan raki kampung na. Tae masih na tembus. Halo, Puan. Alang, alang itu. Puan. Alang itu. Ayo. Halo, guys. Itu Om Pite bilang, "Halo, guys." Halo, guys. Weh. Oke, Lasti Lulung Barira, salam dari Jayapura, Om Pit. Oke, terima kasih. Salam balik ke Jayapura. Mantap. Terima kasih. No, bayangmo te nene'. Bayangmo komu. Oh, bagaimana bagian kue di belakang? Aman-aman saja? Aman-aman saja. Oke, dingin di sini, Dek, karena garonto' kayu. Enak telur, enak telur. Enak telur. Mana telurnya? Ini telurnya. Oh. Ini telurnya enak, eh. Sama tahunya. Oh, bukan telur dibelah itu? Tidak. Bukan, telur utuh ini. Wah, telur utuh. Iya. Oh, iya. Telur enak ini. Tidak boleh dibelah telur, nanti mati orangnya. Kira telur dibelah. Tidak. Nah, bagian sate, bagian telur, semua bekerja dengan baik, dengan penuh semangat. Meskipun panas melanda para Panas, guys. pendatang dari Toraja. Panas, guys. Karena kasihan orang Toraja ini. Sudah biasa dingin di Toraja, datang di sini. Kalau orang dari Pomala tidak Toraja, guys, Pomala, guys. Apa, tidak heran karena di Pomala juga panas. Ini orang dari daerah panas, kenapa juga nggak kipas-kipas? Iya. Nah, itu yang bikin heran. Kalau kita yang dari kampung maklum. Panas ya Rambakulu. Maklum kalau orang dari kampung. Panas Rambakulu, guys. Ini orang dari daerah panas nggak kipas. Jalo miki, wah. Pamada deh. Na ko apa nonton na yo bang ya, ya. Ina na tae na melele kursi na itu. Tiap milambi. Oh, na pondo bang tu pondo taruh kopina. Ta pakai pambata rampon na. Na rono seseba tuak. Iya, oh. Juragan dari Makassar, ya. Juragan. Oke, mantap. Te masyarakat to Jepang kami nonton deh. Oh, to Jepang kami nonton dong ke. Abang kamu ni na nonton di Bali. Buka bang kita sepuh mana tiri Om Pit mak syuting. Wajar deh to Jepang kiri-kiri salama' jo minna. Iya. Pasti kiring sola coklat. Iya, pasti kiring sola coklat. Oh, itu Om Karito. Oh, Om Karito. Ada kau mate pada kan Karito ma komen-komen lah. Mereka, oh, Barinda. Komen-komen lah dulu ya. Isi ulang itu, isi ulang. Ah, yang kecil 100-an, yang 5 kilo. Iya. Iya. Oh, yang besar ini. Iya, iya. 12 kilo ya. Ya. Apa umur kali pegau te keluarga? Tae pa tandai li pegau dah le. Atau kamu janda te Om Pit te. Dia janda Om Pit te, janda ka tu. Janda ka tu. Tae apa turan na murem kina kalinol doki. Iya. Oh, sudah umur kau balik. Aduh, pulang lagi mancing ikan ini. Kita lagi bersihkan ikan. Mancing mania, guys. Pulang lagi pancing ikan ini, ibu-ibu. Oh. Bali apa sono te mai? Oke, layang. Lagi lajang. Mancing mania. Ikan juga, ikan juga lajang. Tadi pagi pancing ini di anu. Salu Rongkong. Kenapa baru dipancing dan sudah busuk, guys? Sudah tahu, tambah. Oke, ya. Paling yang pertama didapat, guys. Oke, pira mo dandang nasu? Oke. Pira mo dandang nasu, Be? Penna'pa. Penna'pa mo? 190 kilo. 190 kilo? Ya. Oh, 50 kilo bisa le. Ya, 50 to, naka 45 te bisa. 50 na 45 de. Ya. Sudah 190 kilo. Oke, umballe. Nah. Pira mo liter pura ni balle to? Silima mo le. Ya. Ke la dolo ki apa? Ke la dolo ki apa lango doki? Tae' na malango len tau tu na. Tae' na malango len le? Iya. Matumbai susi tu. Ma'palu-palu mi raki malango. Oh, ma'palu-palu. Iya, na palu limanna mi to. Susi mi to ma lagu Indonesia Raya. Manarang, manarang ke malango mi le. Manarang ma'palu. Oh, ha, era iri om tuangi sisto. Sannang-sannang om ki ini lupa-lupa le. Woi. Kalau apa kami keme-keme itu ibu-ibu? Oke, mantap, amin. Terima kasih. Nah. Oh iya, iya, terima kasih, guys. Doakan Ompit supaya dapat rezeki nanti. Iya, kelilingi lagi dunia. Bagaimana ini bunda-bunda di dalam? Ibu-ibu. Weh. Weh. Jadi ada kacang sembunyi itu. Saya kacang sembunyi. Ya, mana Pak Korea tuh kacang sembunyi, na ta iya le. Oh. Mana ma kenai? Ya. Nakua ka to Mari, nakua anakku kacang sembunyi, na ta era iya. Ah, mangka pole goreng le, sambala' raka te. Sambala'. Oke, Indo'. Ya, mantap. Oke. Oke, terima kasih, guys. Iya. Masih lolo ni, besar nani lolo tu, na pertama pemendek pinahan. Oke. Halo, guys. Cantiknya party, weh. Cantik sekali. Sebenarnya tuh, guys, ndak cocok mau apa kerai, tapi disuruh ini bos saya. Ya, harus kan, Nenek. Ya, bertemu. Ini kan Nenek di Tarana ka dulu dia. Kalau dorang Yana, apong ada tidak di Tarana. Jadi kau anak cucu kesayangan. Ada video baru lagi, besar. Ya, Marto. Baru Tanggal 1 ada mi Pak Pos datang, Nenek. Kacang sembunyi ku kemarin tu kacang sembunyi, na dijanji na kacang sembunyi. Tidak, aduh, tidak ada sempat buat bikin. Maka dijanji kacang sembunyi, na tae pole. Gampang, gampang, gampang nanti dibikin. Iya. Wah, rampo ka. Wah, iru-iru kopi dolo, bosku. Wah. Baru ko kareba lo milalan te. Ah, setengah mati kan do, anu. Apa ya? Na macet, na tae' lalan, Pak. Lolos mo? Lolos. Oh, iya, iya. Den oto sumpang dambalan batatta na. Iya to, apa, Pak, itu? Tette 3 pasubu ki kedo na metorai na to, na manyerampakan to. Ah, Bapak. Jadi rumah itu benta domai. Bai. Iya. Oh, domai lalan. Oh, apa domai? Domai. Oh, tae' mesti turu. Dolo kan kami, sa, apa na pakande pong na to na ditingkan tadi. Yo. Oke, salam sehat. Oke, salam, iyo. Lolos mo lalan domai. Oh. Oke, Francisca Rante kapan dikubur? Iya, tanggal 1 Oktober. Nah, ini dia. Oh. Keluarga Sarira, Kabupaten Timika. Algeruna. Algeruna, Alger. Ober, Panalangan. Selamat bosku, Tomina Ipan. Oke, baik ya. Dari Puan, Aryan, Ani, Yananto. Ini dari Parti, Marsia, Raja dan Kosmas. Ini dari Michael, Messi, Marcel, Miel, Messi. Dari Ebi, Renzo, Mesika, Ompit. Oke, anak-anak pintar. Halo. Halo, anak pintar. Toraja Unik. Halo. Ya, jangan lupa saksikan di Toraja Unik. Sang-sang TV. Apa namanya YouTube mi, Om? Oh, YouTube-nya Toraja Unik. Jangan lupa subscribe ya. Anak-anak pintar, anak-anak cantik. Halo. Iya. Toraja Unik. Iya, subscribe nanti. Toraja Unik. Toraja Unik. Palai, palai dako' bosku. Toraja Unik. Seren Anggi. Cek, satu, dua, satu. Cek, satu, dua, satu. Oke, kerbaunya sudah datang dari Cek. Ayo, di peraturan lo, Bapak. Nah. Nah, geser dulu to. Lo, rampo masa tu. Tama doro kami kampung te? Yo. Oh, lolos siapa dong ini? Iyo. Jam pira mado mai? Oh, setengah 6. Wah. Berarti te awas ipo ira tu saba jam 7 pira na ke'de mai. Pak Kines. Oh. Saya Pak Kines. Halo, Puan. Hai. Ala mala Puan kalau toting lah. Oke, mau kumpil si kabur. Ah, tidak, supaya dia makan di sini kan. Ya, oke, guys. Arah mau Pak De. Iya. Oke. Ah, ini Pak De, Pak Dewa, Pak Dewa. Ini Pak De, Pak Dewan. Oh. Pak De nasang. Pak De nasang. Oh, ada kapusa. Iya, apa itu? Bunga'-bunga'na la kukua salama' sitammu mali' diong te lu ba'ba madusin. Paimana simanta kaboro' diong te tarampaka ma'uai mata. Passakkena Puang Matua, ra'pak-ra'pakna to kumombong rara'ta tontong bang pasitaranakki' allo masakke sola nasang. Ra'dan pasilolloangki' te kulla' mapia dadi angga mairi'. Naburungi manda' ma'penaa ma'bulo bodong dio batang dikaleta sola nasang bintin sunga' mentangkea rari. Dio tondon to batangta angga mairi'. Naburungi tongta pada ke'de' banuanta sola nasang allu mokkonta dallo bata'ta angga mairi'. Tonta unnola tampo malolo untete randanan manda' tangkelok-kelok tumete tampo batingta. Tarampo tang titodo lenteke tu'tun tang tiesso kambutu' langngan laun tongkonni allo leko'na laun disungi kulla' sumolena. Inde dao to dipaturu-turu to mamma' padao te bangunan banua diparo're to matindo padao te tiku tambenna tanana samba. Na situru' la kendekna matanna allo sipangalola lalanganna suluna padang. Pada la tibukka'mo randan dipudukku dao te tongkonan kada, pada la tiko'ka'mo bokal lengko nalilaku dao te panitona paulelean. Apa bendanna tang la titanan ambe' tu dannangna tang la pasolong to matua sangadianna inde ri kada nene' manda' kutaranak ulelean to dolo ri bintin kulolloan. Kada nene' siosso' jomai nene' diponene' ulelean siturandari ri jomai to dolo manglentenan paniguan belanna mano kakalle to tana kada nene' mengkailing kalodang susuku peuman bisaranna to dolo dipotodolo. Iamo kubendan dao te tongkonan kada tu nannang dao te panitona paulelean langngan lao sumbungaran na dipurukna. Inde to ma'rapu tallang lain te kelan umpui bokal lengko ri dinana angga to ma'kaponan ao. Iya, jadi tabe' lako kita sola nasang, ondongpi lako kamu sangmaneku tu undingko itu. Tedong mangkamo dialan rebongan diri allo angina tonta limbong adiong banglaran nampa tonta tasik di morang teong tuyu tatanda.